Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt 4D-5D simulatsioonide loomist ja kasutame selleks Autodesk Navis UX tarkvara. 4D simulatsiooni all me mõtleme 3D mudelit, milles sisaldub ka aeg, ning 5D juures 3D mudelit koos aja ning mõne muu ajas muutuva parameetriga, näiteks maksumus. Autodesk Navis UX tarkvaras loome 4D-5D simulatsioone läbi Timeliner töövahendi. Esmalt olen aga avanud näitefailide kataloogist Timeliner Structural nimelise Navis UX faili. Seejärel klikin juba Timeliner nupul. Vaikimisi avaneb see kasutajaliidese allosas, kuid jällegi meil on võimalik see tirida endale meelepärasemasse kohta. Timeliner on jagatud neljaks paaniks. On Tasks, on Data Sources, Configure ning Simulate. Valin esmalt Configure paani. Paneme tähele, et siin kuvatakse hetkel olemasolevaid ehitise tüüpe. Näiteks ehitatav kui Construct, lammutatav kui Demolish ning ajutine kui Temporary. Meie soov on siia lisada üks uus nimetusega näiteks olemasolev ja selle me anname maapinna komponendile. Lisan uue konfiguratsiooni, Add Configuration, ning nimetan selle kui olemasolev. End Appearance veerus valin Model Appearance. Laias laastus saame läbi Configure paani anda oma simulatsioonile sellist eluaimu. Järgnevalt liigume juba tegevuste juurde ja klikin paanil Tasks. Esmalt loome ülesande, mis hakkab hoidma neid objekte, mis püsivad simulatsiooni vältel puutumata, ehk siis tegemist on olemasolevate objektidega. Klikin nupul Add Task ja nimetan selle kui maapind. Lihtsalt aeglane klikk vastavas lahtris, mis võimaldab siis ümber nimetada vastava nimetuse. Valin seejärel Planned Start ning Planned End ajaväärtuse, näiteks Planned Start panen 9.02.2018 ning Planned End 10.05.2018. Pane tähele, et esimese reana on soovitav lisada see osa mudelist, mis on olemasolev ning jääb puutumata, ning et see kataks kogu simulatsiooni perioodi. Sestab ka olukorras, kus soovid kuvada olemasolevaid hooneid, siis peaks ka need olema nähtaval kogu valitud simulatsiooni pikkuse vältel. Task Type veerus valin olemasolev. Samas Navis UX veel ei tea, et meie olemasolev maapind peaks kuuluma sellele ülesandele. Seega ma teen kliki nüüd maapinna komponendil ning seejärel teen parema kliki maapind real ja valin Attach Current Selection osaklik. Panen tähele, et veerus Attached on nüüd märgitud Explicit Selection, ehk siis see tegevus on lingitud mudelis valitud objektiga või objektidega. Teen kliki mudeli tühjas alas, et objekti valik tühistada. Järgnevalt loome mõned valikugrupid, et see läbi lihtsamini siduda need Timeliner ülesannetega tegevustega. Valikugruppide loomist oleme vaadanud ka varasemalt. Ma suurendan mudelit ning pööran seda nii, et näen taldmiku blokke. Kliki ühel taldmiku blokkidest ja valin ribapaanil Select Same ning valin Same Name. Näen, et osaliselt on taldmiku blokid valik, kuid osaliselt mitte, sest need on teise tüübiga. Seega ma hoian hall Ctrl klahvi, valin veel ühe taldmiku blokkidest, mis polnud valitud, võtan uuesti Select Same ja Same Name. Endiselt näen, et mõned on valimata, hoian Ctrl klahvi all, valin ka selle ning üks veel. Ma võiksin ka ükshaaval neid komponente klikkida, kuid Select Same võimaldab seda protsessi meil kiirendada. Olles valinud kõik need taldmiku blokid, soovin ma salvestada seda valikugrupina. Selleks klikin nupul Save Selection ja annan nimetuse kui taldmikud. Enter. Liigun seejärel Timeliner paletile ning lisan siia ühe uue tegevuse Add Task. Nimetan selle ümber kui vundament. Enter. Enter lisab mulle veel ühe uue tühja rea, ta võib siia hetkel jääda või kui soovin seda kustutada, siis Delete Task. Kuupäevadena lisan 15. veebruar kuni 18. veebruar. Task Type on Construct, laiendan veidi vasakut sektsiooni, et näen ka Attached veergu. Seejärel teen parema kliki Vundament Real ning valin Attach Set ning Taldmikud. Sellega ütlen, et see tegevus on seotud taldmikud valikugrupiga. Analoogselt tuleks lisada ka ülejäänud ülesanded, tegevused ja nendega siduda mudeli komponendid. Seega loome veel mõne tegevuse ülesande. Klikin nupul Add Task ja nimetan selle kui maapind eemaldus. Enter. Planned Start 11. veebruar ning Planned End 18. veebruar. Task Type on Demolish. Teen mudeli tühjas alas kliki, pööran mudelit ning ma peaks nägema, et lisaks on mul siin üks maapinna komponent, mis jääb vahetult hoone alla.
Valin selle ning seon ära Attached Veerus maapind eemaldus tegevusega Attach Current Selection. Oleme praeguseks lisanud põhimõtteliselt kolm tegevust, üks küll, mis kestab algusest lõpuni ja hoiab alles meid seda rohelist maapinda, aga lisaks siis kaks tegevust, üks, mis on ehitatav ja teine, mis on eemaldatav. Siin paremal pool ma näen ka kalenderplaanina, mis moodi neid tegevusi ellu viiakse. Mul on võimalik testida, kuidas minu simulatsioon hetkel töötab, selleks lähen paanile Simulate ning klikin Play-nupul. Panen siis tähele, et ilmuvad talmiku blokid ja seejärel simulatsiooni lõppedes näen uuesti ka maapinda. Mõistlik oleks ülesannete järjekorda veidi muuta, nii et maapinna eemaldus oleks teisel positsioonil. Liigun Tasks paanile, valin maapinda eemaldus ning klikin nupul Move Up. Alati on võimalik ajalisi mastaape muuta korrigeerida. Näiteks muudame meie maapinna eemalduse lõpukuupäeva. Panen selle 14. veebruar. Ehk siis lühendame seda veidi. Lisaks liigun Configure paanile ja Start Appearance olemasoleva osas klikin None Real ning valin samuti Model Appearance. Liigun nüüd uuesti paanile Simulate. Teen kliki tühjas alas, näen, et nüüd on minu maapind ka simulatsiooni alguses näha. Klikin Play nupul, keskmine osa eemaldatakse ning lisanduvad talmiku blokid. Klikin Stop nupul, et simulatsioon peatada ning lähen tagasi paanile Tasks. Jätkame tegevuste lisamisega. Klikin nupul Add Task ning nimetan selle kui Postid. Planned Start 19. veebruar ning Planned End 26. veebruar. Task Type Construct. Nüüd postide valimiseks on mitu võimalust. Seekord kasutame Selection Tree paletti. Selection Tree on hetkel minul siin vasakus servas peidetult, kuid kui seda ei ole kuvatud ühel või teisel moel, siis saan selle sisse lülitada ka ribapaanilt Home ning Selection Tree. Kui ma vaatan enda mudeli struktuuri, siis leian siit Footing sektsiooni, teen selle ristist lahti ning seejärel on Structural Columns. Olles valinud vastava rea Selection Tree paletil, on need postid valitud ning nüüd lisame selle ehitustegevusele. Parem klõps ning Attach Current Selection. Lisame veel ühe tegevuse, Add Task, ning seekord nimetame selle kui Plaat Fundament. Planned Start 27. veebruar ning Planned End 9. märts. Task Type Construct. Suurendan vaadet ning soovin valida komponenti nimetusega Foundation Slab. See peaks jääma vahetult postide osa alla. Kui ma teen vasaku kliki sellel komponendil ja seejärel parem klõps, siis ma ka näen, et tõepoolest tegemist on Foundation Slab komponendiga. Ning lisan selle nüüd viimati lisatud tegevusele. Plaat Fundament, parem klõps, Attach Current Selection. Võime taas vahepeal liikuda Simulate paanile, et testida simulatsiooni. Hästi, hetkel panen Stop ja tagasi Tasks paanile. Lisame veel ühe tegevuse, Add Task, ja nimetame selle kui Korus 2 karkass. Planned Start 9. märts 2018 ning Planned End 15. märts 2018. Task Type Construct. Seejärel komponentide valikuks lähen Selection Tree peale, valin 201 Second Floor ning Structural Framing. Seejärel teen parema klõpsu viimati lisatud tegevuse peal ning Attach Current Selection. Lisan veel ühe ülesande ning nimetan selle kui Korus 2 plaat 16. märts kuni 25. märts. Task Type Construct. Seejärel Selection Tree 201 Second Floor ning Floors ning viimati lisatud tegevuse peal parem klõps ning Attach Current Selection. Lisan veel ühe tegevuse Add Task ja nüüd Korus 3 karkass. 1. aprill kuni 10. aprill Task Type Construct. Selection Tree 301 Third Floor ning Structural Framing ning lisan selle vastavale tegevusele Attach Current Selection. Lisan järgmise tegevuse, nüüd Korus 3 plaat 11. aprill kuni 20. aprill Task Type Construct Selection Tree Third Floor Floors ning parem klõps viimati lisatud tegevusel Attach Current Selection. Uuesti Add Task ja nüüd Korus 4 karkass 21.04.2018 ja 30.04 Task Type Construct Selection Tree 401 Fourth Floor Structural Framing ning parem klõps tegevusel Attach Current Selection. Seejärel veel üks Add Task Korus 4 plaat 1. mai kuni 9. mai Selection Tree Floors parem klõps ja Attach Current Selection. Korus 4 plaadi juures kindlasti siis ka Construct. Ja võin taas liikuda paanile Simulate
ning mängida maha nüüd 4D simulatsioon, klikkides nupul Play. Simulatsiooni käigus ma võin vabalt mudelit pöörata, et näha tegevusi erinevate nurkadalt, nii et need paremini välja paistaks. Ja mul on siis hetkel juba terviklikum simulatsioon hoone karkassi ehitusest. Kui simulatsioon on lõppenud, lähen tagasi paanile Tasks. Simulatsiooni tähenduses on meil võimalik redigeerida ka mõningaid sätteid. Klikides paanil Simulate ja seejärel omakorda Settings nupul, kuvatakse mulle dialog Simulation Settings. Muuhulgas on mul võimalik seadistada Interval Size. Seda kasutatakse olukorras, kus ma simulatsiooni ei vaata Play nupu abil, aga sammhaaval, ehk siis kui suur see üksik samm on, kas protsentides, või näiteks sekundites. Lisaks saan märkida, millise aja jooksul minu simulatsiooni maha mängitakse. Hetkel on see 20 sekundit. Kui aga lisan siia 15 sekundit, siis see tähendab, et simulatsioon kui selline ise toimub väiksema aja jooksul. Õueleid tekstvahendusel saame me märkida, millist infot kuvatakse simulatsiooni vältel. Hetkel on määratud see ülal vasakus nurgas top, aga kui ma klikin edit nupul, siis saan märkida koodina, mis infot kuvatakse. Saan muuhulgas klikkida nupul Extras ning valida Currently Active Tasks. Hoides all Ctrl klahvi ja seejärel Enter panen selle Tasks parameetri või väärtuse järgmisele reale. Klikin OK, seejärel ka Simulation Settings OK ja nüüd näen ülal vasakus nurgas siis, et mulle kuvatakse ka ehitustegevus ja siis protsent omakorda näitab, mitu protsenti sellest mingil ajahetkel on täidetud. Klikides Play nupul, seejärel näen erinevaid tegevusi ja protsendilist väärtust. Ka seda fonti on võimalik siis redigeerida. Seda 4D simulatsiooni on mul võimalik eksportida ka mõnda üldtunnustatud videoformaati, et seda saaks jagada teiste projekti partneritega, kellel puudub näiteks ligipääs NavisWorks tarkvarale. Et seda teha, liigun ma paanile Simulate ning paremas servast leian nupu Export Animation. Kuvatakse dialog Animation Export, kus ma Source sektsioonis valin siis Timeline Simulation, Renderer ja Viewport, ehk siis video kvaliteet on enam-vähem selline, nagu ma näen ka NavisWorks tarkvara aknas. See on ka kiirem viis, kuidas seda videofaili luua. Format valin Windows AVI ja seejärel Size. Siin on soovitav võtta mõni üldtuntud formaat, seega Type jään Explicit juurde, mis järel on mul võimalik nendesse kastesse trükkida laiuskõrgus. Mina kasutan hetkel ekraani enda resolutsiooni, kuid see võib olla mõistagi väiksem suurem. Frames per second ehk kaadrisagedus jääb 6 kaadrit sekundis ning anti-aliasing jääb none peale. Klikin seejärel OK, kuvatakse Save as dialog, mille kaudu näitan siis ära, kuhu ma seda faili soovin salvestada. Klikin Save nupul ja toimub faili renderdus videofailiks. Seejärel avan näitefailide kataloogi, kuhu selle AVI faili tekitasin, teen topeltklõpsu, et proovida seda maha mängida. Näen, et õnnestus üsna hästi. Kui me oma näites tekitasime ehitusplaani käsitsi, siis NavisWorks tarkvarasse on võimalik seda ehitusplaani importida ka välisest allikast. Selleks saan liikuda Data Sources paanile ning klikkida nupul Add ja seejärel valida andmeallika tüüp. Näen, et toetatud on ka Microsoft Project ning Primavera, aga meie võtame hetkel CSV importi. Seejärel näitefailide kataloogist leian ühe CSV faili nimetusega Timeline. Klikin Open. Kuvatakse dialog Field Selector, mille kaudu me saame siduda ära NavisWorks tarkvara veerud siis vastava CSV faili veergudega või nimetustega. Näiteks task name on meil selles CSV failis kui task name, display ID, aga kui VBS ID, võin klikkida OK. Võidakse kuvada dialog CSV settings invalid, millega NavisWorks soovib lihtsalt tähelepanu juhtida, et sidumine pole täielik. Ma vajutan selles dialogis no. Nüüd Data Sources paanil olles valin meie poolt lisatud andmeallika, teen seejärel parema kliki ja valin Rebuild Task Hierarchy. On oluline märkida, et sellega loome Tasks paanil uue sisu. Mulle võidakse kuvada, et mõned ülesanded puuduvad, klikin selles dialogis lihtsalt OK. Seejärel liigun paanile Tasks. Panen tähele, et lisatud on uus sektsioon New Data Source. Oleme sisse toonud terve rea uusi ülesandeid. Neil küll puuduvad ajalised mõõtmed, sest me neid ei seostanud sel hetkel mudeliga, aga sa võid lisada neile ajavahemikud ning valida ka sobivad objektid mudelist. Selles videos vaatasime lihtsalt näidet, kuidas Autodesk NavisWorks tarkvaras luua 4D simulatsiooni. Juhul kui me sooviksime siit hüpata nüüd 5D simulatsiooni juurde,
siis piisab sellest, kui Tasks paanil olles lisan tegevustele näiteks maksumuse väärtuse. Seda maksumust ma näen hetkel kui kogu maksumust Total Cost, kuid kui ma klikin nupul Columns ja seejärel omakorda Choose Columns, siis panen tähele, et mul on tegelikult võimalik näiteks maksumust sihestada mitmeti, mitte ainult summa summarum väärtusena, aga sihestada see alamgruppidena, kuid mul on võimalik ka oma enda veerge lisada, kus siis kuvada mis tahes mulle huvi pakkuvat parameetrit kui 5D simulatsiooni parameetrit. Hetkel aga klikin Cancel. Me vaatasime ka, kuidas Navis Workshopis tehtud simulatsiooni saab eksportida üldtunnustatud videoformaati ning kuidas siduda ehitusplaan Navis Workshopis mudeliga, kui see ehitusplaan on tehtud mõnes välises tarkvaras.